Ca nn'avevu dui, ma u patri si nn'acchianau. E mi dissi ca ci l'ho a dari, ca si lo fa purtari. Arristai senza nenti. Non m'aggiuva, però tantu. E chi pigghia 'n casa da teni nica, però. Non mi interessa, ma so figghia. Quannu a pigghiamu? Chi fora? Noi non fora. Una mi n'aggiuva. La tomba di me patri, non so voi. E inveci su n'a vulemu accattari? Subitu. E na sacciu. Perché chi è? Na 7, un 38. Un 38 fussi chiù felici ancora. Dammi pure dai. Ma picchì pigghiau stu carcere ora, Austinu? Basta, ci ficinu a stazioni, u sai unni? A stazioni non c'è u lidu? O comu tu scinni, non so, mi pari. Stazioni, bene, cu iddu, è inutili ca dici, allora, su cunvinti, ci va, si non a travagghiari, si ne nesci, cioè, è comu iddu, iddu c'è cunvintu ca iddu niscivu da la cosa, da la scoccia. Ma non battà, ma ca ti nni niscisti, u sanu ca si credenti. Io l'importante è ca non mi insultano, basta, picchì su mi insultano m'attrovu. Sì, ma u sanu ca si credenti, u sanu, u sanu, tu vai. Caracciu Privitera, è così. Ah, cu mia no, io non mi vai da poco, cara. Allora, ascolta, tu, a mia chiamau o non chiamau? Allora, ascolta, tu non ti puoi permettere di pigghiarmi un po' u culu, no? Tu stai dicendo non ti puoi permettere di pigghiarmi un po' u culu. Se io ti permetto, picchì vogghiu, ascolta, o pari, fermiti un minutu. A mia ca tu dici chiamau chiddu, chiamau chiddu, già non mi stai più bene. E unu. Dui, non ti permetti di pigghiari, allora non ti permetti di pigghiarmi un po' u culu, no? Non ti dicu cchiù, e su dui. Tri, mi sta fannu unchiari a minchia, e su tri. Quattru, non ti rischiari mai a fini la mia intelligenza, nn'haiu pocu, non ti rischiari mai. Parasti, non parasti. Tu t'ha viri cu mia, tu ha viri cu mia, oggi è domenica, non ti mi pigghiari un po' u culu, no?